Grêf. Ik wit wêr't myn guod en jild hinne gean at ik stjer, mar nergens ha ik opskreaun dat ik neaken yn tekken de grûn yn wol. Wêr, makket my net folle út. Us mem woe fier by har bern wei omdat we treau moasten neffens har. Se kaam op it hôf te lizzen by har heit syn heit, pake kaam der hast alle dagen. Beppe en hy lizze tegearre kreas by de tsjerke dêr't se net yn leauden, neist harren hûs. Wêr't pake jûns in apel foar har skylde en mei in bamboe-angel de telefyzje betsjinne, net ien tel seagen wy nei itselde net. Se lizze alle trije net yn de grûn dêr't se op berne binne, mar noait folle fierder as in kilometer as 30 dêrfan ôf. Fan wêr't ik wenje kinst dy grêven net sjen of yn ien dei berinne. Ljouwert is boppedat fierder fuort út Amsterdam wei as oarsom. En ik betink my dat ik al ergens oars lis. Ik ha fel en hier falle litten yn Yndonezië, Zimbabwe en Nicaragua. Pisse en iten yn harren restaurants. It lichem fernijt himsels. Gjin part fan my is oan ein itselde. En at it stjert, is dat ek de ein fan myn geast, dat it lege lyk werombringe hat gjin doel. Wêr'tst it litst makket my dus net folle út, mar do witst dat ik it de grûn yn ha wol, yn in tekken, neaken. En ast tsjin dy tiid doch wer ergens yn leaust, smyt dan foar't de kluten op myn ferlitten bonken falle der mar in bamboeangel achteroan.